Shooting location tang the. Atau hei, Moirang khou, Sangai Ethnic Park khou nam pat the. This is our team, our crew. Makeup, brother Prem. Hero, brother Gaiphun. Dress te, dress te. Atau, dress tuna bu kum box kha mei sin do. Ai kha te. Gaiphun atum pai yare. Khungkup ti ama atum yare ni. Cinematographer, Gachu Rams, kana. Kangau nai mang ni. No. Nang mai kum nu ko sen ni hei. Kangau lu dam kha. Let's go, let's go. Gari zan pa yo. Ta anu khou kapek thau pani the. Sei thu Rongmei lat khou vlogs lou puni the, complain gay rang na thai dam the. Hei Sangai Ethnic Park ti ta, hei ma. This is Sangai Ethnic Park. Kalou lui di cho, khou na na to. Hei kaipou, Anil ta. Okay. Rehearsal kalau na sukho ni. Camera hei kum sw ki pan lang ni na. Rehearsal khou, kuna mi khou, kuna khou. Pi sa na le pi khou. Pi sa si level da. Lupa chak khou, lupa si da khou. Okay. Nang na theng ni, theng ni bang ni sini. Zenmei ho, zenmei ni. Re. Ko tho, to ko the, to ko na ho, to na bai thei kari bam de na. To ko the. To na bai thei kari bam de. Thei kum bam tho. Nei la. Ho, kari bai thera. Kum nei la lo na bo, just face to face song na. Do song na de, phey dang kat kala ko na no. Hei ta, atau tu, tau nu slow motion sui ni. Fast bam ni tu. Tu sui ki. Oh, dang ni fast bam ni tu. Wax ko. Nang on to ka lei. Zenmei ho din ni. Nang so nang smile na. Tuna bai hei thei ni ngam the. Ka ta hei ko kari ba da. La lo face to face. Hei ba ni la tu. Now I buy. Tau se ko. Tau se, tau se. Rehearsal tau se ko. Nupi tu maning na kung lo ko. Tine, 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 tine. Nang ding, nang camera zai ban. Okay. Oh, hou thau mei ta. Hou sa, hou sa, hou sa. Ai dai yes, kum ni na. Kum free easy, but bro, free kum, free kum, pa free kum, pa kum, pa kum. Okay, ready, kum na, kum na. Oh, kum na, kum na. Kari ba tho. Pali de. Gai mei. Bam lo. Zenmei. Tau tu. Nang su nang thei lo. Kari lo ka, kari dai lo. Yes. La. Zen na zau na de. Only de, yes, I know. Kari lo. Gai bam lo ko le. Zenmei. Ko le front ti tu mai lo. Nang su nang. Tu yo. Kum kum na kari na. Ni camera de tau tu na kamei na kamei kamei. Lu tu. Familiar, familiar oina. Flat su kum su da. Nda sui na kan na. Oi. Welcome to MT Music World. Bluetooth mode. Okay. na zai ni, ni na lu zau ni, lu zau ni, lu zau. Only lu zau. Ai, tu na zau ni. Ah, ni lu ko, ni lu zau tu. Ni lu ko na. Ready, ready, ready. Ready, go ahead, okay. Ready, ready, ready. Go, ready. Go. Tengok. Ah, bagus, bagus. Ui, gai bam da. Let me see. Asa rui si rai diam ha. Than na sa tang so. Than, than, than. Kapu ma, than na tho. Kapu ma na tho. Ai, rong ni dam le. Dam rong le. Hei, kum bam, kum bam le, bam le, hei, hei, kum kha, hei, kha bam. Hei, bam le. Nama le da. Okay. Hello. Hello. Okay, cut. ꯅꯧꯅ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯧꯅ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯁꯨ? ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯆꯥꯕ ꯇꯤꯟ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ꯫ Wa tin tin. ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯦꯀꯣ, ꯉꯥꯏꯈꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯥꯏ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ Okay, go! Dingo, dingo, dingo. Okay, kita to, kuto. Bang kuto. Rip to. Okay. Kala to ko. Okay, go! Okay, kuto. Bang kuto, bang kuto, bang kuto. Okay. Okay. Ready, like, ready, like. Hei, nang hei ni. Go! Yabra. Ako, ako, ako. Zau, zau de, zau de, zau de. Okay. Sa, bung pam ta la kha de. Pam ta, ta, ta pam hoi de. Di kum pam kum ta. Hoi, hoi na pam do, bro. De nang distance hei pam pam hoi do. Hoi, hoi na pam do. Hoi de. One, two, three, pam pam. So la, okay, come on. Sorry. Fast, fast. Fast, one, two, go. Pam do. Yabra. Okay. Okay. Hey. Hey, ring. Nang sin gaymei mi ban khou, intei kum lung lian kan di. Mei kathui ta tinei na louna. Neu tha ku lam chu thay mak khe ani. Okay. Hello. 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 Yes. Hey, hey, hey. Okay, perfect. Adu nang lip sync tau. Nang sim gaymei mi ban khou, in tei kum lung lian kan di. Yes, tu bro, ai hei nang si ta ni okay dai ko, smai na pai. Pina full kalo na. Full ka, full ka na. Okay, that's all. Nang sim gaymei rui dam dai. Tina, tina, tina. Yes, go. Adu ai nang sim gaymei rui, ma ai do, nang sim gaymei rui. Nang sim gaymei rui, ma, ting ma, nang sim gaymei rui. Ting ting bang ko, ma ka lou rui. Ting lei na, bang ting na. Mei ka thui ta, tinei na lou na. Go! Nang ku tang ina. Acha. Mei ka thui ta, tinei na lou na. Nang sim gaymei mi ban khou, in tei kum. Nai kak ku kak hak tho. Nthi. Sumai tawruga sumaina tu si. One, two, three. Sim nunc na bon da. Full de. Nang him, nang him sam dang ta khat. Tau rui fishing scene la bani. Camera is getting ready. The sunset, the Loktak hydropower plant. Yes. Okay. Hello. One, two, go, in. One, two, go. Bro, in three. Three, one, two, go. Tabui da nai ko. Ringa na tabui da. Ai, meet this now. One, two, go. Ready lau? So one, two, go. One, two. Okay. Come. One, two, go. Okay, cut. Okay, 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 okay. Three, two, one, go. One, go. One, two, go. One, go. Okay, cut. Okay. I love to look for inspiration in nature. I start by shaping the wire and add finishing touches. I think these turn out really cute. One, two, go.